Hnub sab ntag ntawm no. No tham ntuj kub tau ces koj hais txog txoj no, laib kawg hais txoj no. Deb tiag thiaj txog. Niam leej tub. Yog yog na, hu tau nkauj txiv leej ntxhais no ho. Yog, tab sis txog tim na, mus txog tim lawv roob tim na, mus txog tim roob tim, txog lub zos tim lawv hais tias niam leej ntxhais no ho. Pov tias hu nkauj ntawd na. Hu nkauj no mas. Ces hu, txhob nco. Laiv, tsis laiv ces koj tsis laiv kuv mus ntag, koj mus ntag koj rov qab los. Koj hu koj kuj hu no. Kuv tsis hu lawm, kuv tsis, na hu kuv txhiaj tau tuaj txog tau ntej koj txawj kuv txhiaj. Kuv yeej hais kuv pais ntag, pais ntag koj mam lawv qab koj kuv tsis los. Ub, tsis tos li na, nyias mus nyias no. Npawg, tau kuv thiab. Mus yaum cov phooj ywg tham nkauj rau seb, kho siab lawm nyob ib leeg kov tooj no na. Xyov qab phooj ywg puas nyob thiab, mus xwb lauj. Npawg tos, tos npawg. Tos yog koj nrog koj thiab tsis laib kuv thiaj mus txog tim Hmoob zos pais laib nkauj tham. Nyob tsev nkaus twb laib kawg tuaj no tsis laib li. Kuv xav tias nyob tsev koj tias kom wb tuaj koj mam kuv thiaj nkauj mloog hais tsis laib kuv tsis nrog koj no. Ntawd tuaj ke, ces tuaj ke kom wb mus ib chim mam los pais. Ob yawg pheej sib cav tsis pem, tsis sib haum los cav sib txeeb hluas nkauj cas ne. Tus txoj no txoj ntawm no. Ub, ob txoj kev, txoj ntawm no, txoj koj tham nkauj txoj ntawm no. Ub, yuav paub zoo thiab na, ntuj tsaus ntuj no ho. Txoj ntawm no, ntawm no nkaus muaj tsev txoj no. Npawg no ne, kuv tuaj pab tsis npawg. Tham nkauj niag zos, peb zos hluas nkauj muaj coob kawg. Coob kawg los? Coob kawg. Peb ces mus xwb, ces mus xwb. Koj twb koj mus tsis? Yog tham nkauj tom lawv zos na. Tom no zoo nkaus tsis muaj zos thiab. Muaj mas, muaj los nyob roob sab nraud. Kav liam mus nram koj xwb npawg. Mus ces kuj mus, mus nram koj xwb. Cov hluas nkauj thaum nrog pov hwm tuaj rog teb chaws Looj Ceeb no xwb lauj. Ub, ntawd nyob sab twg na? Nyob puag tim peb sab teb chaws Xeev Khuam Mus Mauj lauj. Peb seb neb puas tham lawm xwb lauj. Yog tham cov ntawd mas muaj tshuav coob na. Nyob deb no na, lam dav pais li 2 xuab moos kev lauj. Mas Looj Ceeb nyob qhov twg ne? Looj Ceeb nyob qhov twg ne? Ub, kuv paub yog Looj Ceeb nyob tom Pam Phawj xwb mos. Pam Phawj los. Ub, ntawd ces peb mus hov nrad, nram Phawj no peb, Looj Ceeb ntawm no mus nram no peb. Looj Ceeb ntawm no. Looj Ceeb, Looj Ceeb Pam Phawj. Cov hluas nkauj nram lawv zos na mas deb heev heev ne os. Li ntuj, peb mus tsis txog tau mas. Lub tsev no koj lub? Lub tsev no kuv lub. Kuv nyuam qhuav los xauj tau nyob tau ib lub hlis ntau no xwb. Zoo kawg yog. Looj Ceeb qhov twg na, tam sim no pais sab twg pais? Looj Ceeb Pam Phawj ne. Pam Phawj tseem pais qhov no nrad lawm. Nram no. Tseem pais qhov no nrad. Ces tsaus ntuj ces peb sau no. Ces tsaus ntuj ces peb sau. Kaw kuj kaw, tsis kaw kuj tsum mas sov sov thiab. Qhib mas tsim sov. Zoo ntag. Ub, txiv qaum ntau tiag, noj txiv qaum no. Yog txiv qaum los no kuv me es xwb. Tsis qhia. Wb tsis Ntshe koj khav cov yuam kev os. Kuv yuam los tsis yog cov no los. Yog. Kuv yuam los dub dub los dab dab na. Cov kuv yuav los mas liab liab os. Liab. Tau me nyuam yaus no tas. Ub, npawg, pw hauv no ntag. Pw, pw, peb pw hauv no, kuv mam muab lev muab pas pua peb pw. Yog tias tsis pw hauv no no ces pais pem kuv mam mus xauj tsev pem peb pw. No xwb pw cas no ces peb kuj mus pw lub tsev sau pem. Pais yuav kuj pais tiag, nyob hauv ntej lub tsev sau na, lub tsev nyob ntawm kuv qaum kev no na. Ntawm lub tsev peb tab lub tuaj, lub peb tuaj sib ntsib pem toj kev pem muaj ob txog no, peb mus lub tsev ntuab ntawm peb os. Npab thav, npab thav, npab thav, npab thav, npab thav. Xauj tsev pem peb pw, koj pais ntej, wb mam rov qab saib. Pab tag, ntsib yawg npawg no zoo nkaus tseem xais tshaj tas tus txiaj thiab ib li cas tham, nkauj wb yuav cas lawv tseem pw no na. Txiaj xuaij ntag, xuaij tshaj, puag ta wb twb xuaij niag no tseem xuaij tshaj qhov puag ta, koj nws hais tus txiaj xuaij thiab ntag. Lam pais saib puas laib tseem pw na yog. Wb tseem tau yawg thiab. Mob ceg tuaj tau xya hnub ho peb hmo no. Ntawm neb thaj xim xwb lauj, los tes os. Looj Ceeb os, thaj xim xwb. Cas nkauj los av tas no cas pw. Tus pawg mas xyov cas lauj. No, no, es kuv tsis paub cov ntawv no saib neb twm saib. Lub no twb tias npib thav ne, npib thav no yog txhais tas, kuj txhais tias lus Hmoob ces npib thav, lus Nplog ces lawv hu tias tsev so no. Tsev so, yog npab thav no na, npib thav no ces npib thav los. Peb mus hais tus txiv laj kab ces mus lawm no, koj mus hais, koj mus nqa kab ces hais koj mloog tsis tau pw npab thav no. Tsis npam li npawg, hais tiag tiag, tsis muaj tseeb os. Npawg, peb txhob kov ntev ntev, mus rau tas npawg.